la pele a re a ke mo konketša gannyane pele monna o hlaile hlailwe ke bosi jwa lenyalo ba gago ka thomile bosi pele ke goroga ka fa bagale ba bele taba di dingwe tša go ba je bosi ba swafa ka wene ba peke dipina tše dingwe tša go ba bosi ra re ko tse legodimo le a bulela halleluja mara a go a senyega felo ba tla gwane then a pele ntle le go senya sebaka ga re boele dipolelong ntate tlhakodi a kere batho mo dirang ntate kwa jwago letšatšing le na le kgono puku e ba botšego ka yona fa ga go bula ntate mangameng ke genese ba 20 ga ke sa phoše le thoro tše dinne alleluja Genesis chapter 24 mo e bolelago gabotse mohlang wa ge abrahama a eniša mohlanka wa ile go kua nageng yela a tšwa go yona gale pele a tlo khurugela kua ile go ya kanana ye morena go mo tshepiša gore ke tlo go shogofatša go dutse mo go yena jwale mara ka lebaka gore morena a tlate gore a tšee basadi ba ba kanana e ba se ba lokafala mo pele ga morena jwale wa mo eniša o re bona tšea letsogo la gago be seropeng saka e be le gore jwale wa nkelela gore o tla sepela wa ya kua nageng ela ke tswa bona ga go tate gore o tšele morwa wa ka mosadi o gopola gore sara o ba a tlhokofetse e sa ka lela selelo sa go palela go kgomola be o setse wa mo tšele mosadi gore a kgomole amane mago o ba a sepetse ba mo tšela mosadi wa gore selelo se sa gagwe se kgomole pele go a direga la gore ya sepele ge ba ya go gotšea ke be ke sa le mo tabeng ya go tlhathola gore mokgwong wa sejuta dikeno di be di fapafapane le gona ka mekhutakuta ge o enela motho empa e be go na le keno e mao le gore ge o enne a o a swanela ebile le go tebo o e tlemolle ya gore o tšee matsogo go nkediša gore ke dire selo ke dumela ka tšea matsogo ka bea makgatheng a dirope tša gago ke eo keno e dira ka swana ebile ke e fetoša wa morena mohlanka gore jwale nkenele gore o ka sebe wa bo wa tšeela morwa wa ka mosadi mo nageng ye sepela a ke rate moro o mo tšele mosetsana wa bakanana halleluja o rata gore a se batho ba yana nne o sa mmotsa gore o tlo yena eng ga se tswa jas diatla a bea seropeng halleluja o sa mo hlatholle gore jale ena morena wa ka bolaya ga mo hlathollela gore lebaka ke lle gore jale morena wa ka halleluja go direga gore mara wene mohlanka wa ka go fitlha ko mosetsana ola wa mo tšea o tla le ena wa mo nyalela morwake o se kwa ba mo tšea a ya boela kwa nageng o re ga mosetsana a ka gana na jale morago o tla tsholola ko wena o re aowa o gana sebaramakoti halleluja wa gana taba ye gore o sepele we profetatoro wa ga bona o re jwale o se kwa wa dumela ga efa o re jwale ga gana o re o tla bo bofologile kenong keno ene ke dumetse gana one o te tlhatswitse o phetake se lebile go se dira halleluja ka ntate tlhakodi ba roma bagonyana ba kgatha mogonyana o mogolo a sepela ba mo kgethile gore moaebe ba mo tshepa gore o tla tla le kgarebeleng go ene nne one o boile go bapala halleluja o ile go tentsha amen one o sa o nyala o ile go tentsha ba ba ile go nyala o romela batho ba go botega ba batho go bua le kgarebe halleluja bele mokgalajwe wa mohlanka wa teporofeta ga a le mo tseleng ga ke re o bolela le abraham jwale banna ke tla sepelame gore wa tšhoka le letšhogo ka magare ga tabae mara o fetša a dumela a bea matsogo a ema tša dikamela a sepele mobarake ntshware ore ga a patamela sedibeng o bea thapelo ga ke re abraham o tla sepela le morong mara morong a mmone ka matlhone halleluja a mmone morong a tsena mo ka motswa gona ke ka mo ena ka motlha mo sedibeng o bea thapelo o diela modimo seprofeto yena ka boyena o re morena wa ka gore ga e tlamo
ka no shebetse o no shedi kamera tsa a rumela ona ke ena a ke ga mo tsebe e ha tse pela profeto morre bele e shi ke sa tsana le pele ntse ka mo tsara to succeed mo pro o mo tsamedi morre ke rata go reka motor mara ke tore ke go mo hutama mara ka mo tsara nka re go motor ka go bana mo pate ke mo huta o ke go gore yes hallelujah hallelujah kutama hallelujah ya moto a le la go gopela rena ka bona go gopela re sa mama tsanka ke wa ke ka mosadi ke mo tsamara morre ke ka mosadi ha go tore go na mo ka mpontshana ka se lore ka se bone dipono te ona ke dira modimo ke transport morrena enka re ke tswa ke mmereko o sitsa lo ka gona ko bolela batho ona ke ena mo ke sa go le wena hallelujah tsela a ke la re profeta ka mo ka ka tlo profeta ka mo hallelujah tse a re tse ye hlakuli a shumisa ba nna hore ka gare o memile modimo hallelujah ka morao mosetsana wa tsela o dira ditaba tsela di lokola ba di bana mo paneleng o dira ditaba tsela ka mokana ga tšhomo hallelujah go ya go Genesis 28 moruti gape le koranya gore ba e tsopole hallelujah 28 29 22 hallelujah jwale Laban a thomo ya ko ba fetse go bereka o dira ntho sa dilo ka kamera di la mo falpia mara a dira monyanya a mo fayena hallelujah a dira monyanya a mo fayena hallelujah go di ka manyalo mantsi jwale ke siamala ntse ke tshaba go se ba la ka kula ke mo fiwanyana go nyana ka ba ka dira le favor gore le ba tamela no hallelujah ke dira ka sopo go se ke ba ka gore manyalo a fapa hallelujah o se tsoma no te khathela a te khata ntshadi ma go ba go tsule nyalisheng motho wa nyala mara te nyalisheng awa hallelujah ke nyetse mohlaodi le phoso ka magae mosadi wa ebe ka mo go nna batlhakuli wa re ke tlaitse ke mangwe ke nyala ene ba go dira swata ja ke motho ba le le tsa ke ai burukwa wa feta go le tharo ja go tlaba a sepela ya go starta wa botsa bana ba khoro wa bana ba la se goa le sepetse nthusheng le le go re bothata ke le wa re awa o le ka go tshante ga yona ale go mongwe le ye kwenne eno ba re la ka no opela mo ile ska ra opela re ba thabetse ka kudu a kere kudu ba re mang le mang wa tsena go kereke a re ke nna mo gwa Maria a se mo gwa Maria no ke mo gwa bo hlaba le go kamala bona bana go le mo gwa o te o mo gwa bona ka mo ka so le bona o ka re ka mo re go feta se petse ro petse fla tse ka mo ba tse thele hallelujah ke ke sharp malaika o le go ba mafelo o le ba no le lena straight hallelujah ka go kopana Efes chapter 5 verse 22 chapter 5 verse 22 le kwetsa keletso ya mo monna le mo mosadi o le krelenta le kano aha ukunya Paulo molato tsa ba Efeso 5:22 le na basadi le ipenka tlase ga banna ba le na basadi le tepya ka tlase ga banna ba lena irrespective of the rights ya ke right ba fa go yona right to ke ra go tepya ka fasa ga monna ga omme monna ke hlogo ya mosadi jwalo ka Kriste le yena e le hlogo ya Kriste omme yena ke mophurushi wa mmele monna ke hlogo ya mosadi a re kgwetse mo go ne go le tlhalelo ba ba oketsa go taba di le go ka mo ba oketsa dikoto go bala 22:18 se go oketsa wa re monna ke hlogo nna ke molala na re kgwetse mo Bible re kgwetsa re mosadi ke se tlosa boruthi sa monna omme jwalo ka kereke e pya ka tlase ga Kriste le lena basadi di kule jwalo go banna
ba bona dipong ka mo bona go na le Kriste show ke hlogo ya Phutego ke reke ka mofase ga Kriste Phutego ga e fete Kriste ebile Kriste o gona go ikgafa ke lebogile ntate ebile Kriste o gona go ikgafa ka lebaka la Phutego jale monna le wa swela gore a ikgafe ka lebaka la mosadi go tsamora ba le ka re ke tla jena go thega le temana ga ke wa sa ke taba tse pedi ke tlhompho le lerato mosadi a ikokobetse a ipeka tlase ga monna ke tlhompho taba eo sa kore ka dijutisi tsa batho ba ka sa monna ke go rata a e bole tse dintsi gomme lena banna le rate basadi ba lena ka mokgwa rata go mebele ya lena ke botsisa batho ba go botsisa ntate Hlakodi ge ke letšatši lengwe o kare o tshwere hamola o tiela lebati o rata go lokisa le senyagile wa le tiela wa tiela wa mesa go tia monwanao aleluya na o tlo tšea hamola e wa swara ka mo lefteng wa tia letsogo la right ka re letelele ge motho ka bona dila ke re tlo ruria wa pheka aleluya jwale ke jwalo wo Bible Genesis 2 o tswa mo le na asele na batho ba babedi le nama ye ite o ra gore o ga ka ya phoso ya go tia letsogo le ka hamola wena wa tša wa tia mo wa misfire haleluya ke re metsi le oli di kopa wa se kgone le taba ye rapela kgopela modimo a go le go kgopela o se tsoa o e bušeleditse ka lebaka la gore e bontšha bogafa aleluya modimo a bela jale gona mo so so le go mo tšekelo jale se le go mmelo go pala go se tlhokomela modimo a bela Jerusalem molaetša o ka go latelela tsifedi se mosadi a swantse go se dira ka gare ga lapa la gagwe se mosadi a swantse go se dira ka lapa la gagwe ke go hlompha monna wa gagwe diemfete mosadi mohlame go kgwetsa ke o feta le nekelaise ya intensity ka botse o feta le dipheta tša meleteng kutsamena bele baa o ke ena noša wane go le maoto a kare go dintshile matsogo a gago jale ka mesetere aleluya o tane go swara mo ngwakong wa robetse gona o bone ke go rotha makhula aleluya go ngwane go mmona o ditšala makasaka ge go go bona meridi ao e jwale ka dipodi jaaka ditheoga ya thaia kiliata le melo a gago a jwale ka dinku ga di sa tswa go koto ke go go botse ga a reta kwene leina a fa kwene nna ke la re bitša ba rena re la vitavi wa re wa letša batla wa šito